gweld Gwydion sy'n arwen ni bore yma a heno, ac mae Emyr heddi bregethu ddwy. Gofyn i ti yn helpu ni nawr i addoli di, i ddod gyda diolch am yr holl bethau da wyt ti'n rhoi i ni bob munud o bob dydd. Ac yn ni'n diolch i ti nawr am diwrnod yma, diolch am ddiwrnod o orffwys, diwrnod i osod pethau eraill na llwchor a canolbwyntio arna ti. Ni'n gweddio nawr bydde ti yn ein bedithio ni yn yr oedfa yma ac bydde ti yn dyrchafu enw Iesu Grist. Helpa ni nawr. Ni ddarllen dy air di gyda'n gilydd wrth i ni gydweddio ac wrth i ni ganu yn gweddio bydd y ysbryd di yn ein helpu ni i agosau ata ti. Ni'n diolch i ti bod ni yn gallu dod i dy bresenoldeb di, y fraint mwyaf sydd gyda ni mewn bywyd, gallu dod ata ti yn heiddiant Iesu Grist. Diolch amdano fe bore yma, diolch am ei fywyd, diolch am ei gyfiawnder, a diolch bod i aberth e yn talu yn dyled ni, y ddyled allan ni byth talu yn ôl. Ac diolch bore yma, bod y bedd yn wag. Ba ni'n yn meddwl am reality eithaf yna, bod rhaid i ni farw a wynebu barn. Diolch i ti, o Iesu Grist, wedi mynd o'r blaen ni, a bod i waed e yn ei gyfiawnder wedi talu y pris yna. Diolch i ti bore yma am y gwirioneddau yma. Gyn ni'n gweddio bydde nhw yn wir yn bwrw ni o'r newydd, yn ffres, bydden ni ddim yn cyfarwyddo, ond bydden nhw o'r newydd yn golygu bod ni eisiau codi a canu ac eisiau rhoi yn bywydau i ti. Gweddio felly ar y ti newid ni, newid y ffordd ni'n meddwl, a cael atgoffa bore yma o beth sy'n wir yn bwysig, sef rhoi yn bywydau i dy wasanaethu di. O arglwydd ni, gwylio'n Emyr ti nawr, y Mangor, yn meddwl am eglwysi eraill, lle ni'n gwybod bod air di'n cael ei sbonio yn fyddlon, a bod y bobl di yn dod at ei gilydd y dyddoli di. Ni'n gweddio arglwydd, bydde mwy a mwy o bobl yn dod trwy'r drysau, ac yn clywed yr efengyl, ac yn troi at y gwiredwr. Ni'n gyflwyno'r wythnos sydd o'n blaen i nawr, ac yn gweddio, yng nghanol y tywyllwch sydd o'n gwmpas ni, tywyllwch ysbrydol yma, ni'n gweddio y bydde yr hyn sy'n cael ei drefnu fan hyn yn tynnu sylw at oleuni di a'r gobeith sydd yn Iesu Grist. Derbyn ni nawr, gan ein bod ni yn dod yn ei heiddiad di. Amen. Amen. Gadewch fi jyst darllen rhai adnodau i chi. Dyma beth mae'r salmydd yn dweud, allwn ni ategu hyn. Bendithiaf yr arglwydd bob amser, bydd ei foliant yn wastad yn fy ngenau. Yn yr arglwydd yr ymhyfrydaf, bydded i'r gostyngedig glywed
a llawenychu. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, bydd y salmydd, a dyrchafon ei enw gyda'n gilydd. A dyna braint bore dydd Sul, ni lli dyrchafu enw Duw gyda'n gilydd. Ac felly newn ni godi i ganu yr emyn gyntaf, rhif 94 yn y llyfr yma. Cyduned Seion Lan, cyduned yr eglwys, mewn can bereiddiau blas o fawl am drigareddau rion, ei roddion ef a'i ras. Trigareddau Duw, ei roddion ef a'i ras. Gydwch chi godi i ganu mawl i ymhyfrydu yn yw gyda'n gilydd. Wel, ni'n mynd i gael stori i'r plant, ond dim lot o blant yma. Ydyn nhw eisiau lawr neu aros y lan? Eisiau mynd dod lawr? Ie, na ni diolch lawr. Mae Amanda yn mynd i roi y stori i'r plant ac i ni fel oedolion. Now,
beds ar y wolen, okay, yn America. A chi'n beth? Antinelli, y mam bed, ateb nôl ar y ffôn, un gair, ffain. Enwyd dim ond un gair o hello, croeso. Ti'n gwybod beth? Ok, gyndol yna te, okay? A felly, ni sy'n gweud o beds, Michael George yn America, a mae wedi anfon un gair bach nôl i mam a dad a'i brodyr a'i chwaer yn gweud ffain. Okay? So, a chi'n gwybod, enwyd dim ond un gair o hynny, oedd y Georges wrth ei bodd yn clywed bod wedi cyrraedd y staff a bod e'n ffain. Nawr te, ydy chi'n credu, ydy chi'n cytuno bod hi'n bwysig i siarad gyda'r bobl ni'n caru? Ydy o'n bwysig i siarad y mam a dad, brawd, chwaer, mam, hyd, tasginau, taid, ffrindiau? Ydy. Chos dyna sut i ni'n dod i'n nabod nhw wedi, a dyna sut ni'n cael perthynas gyda nhw. Nawr, yn y Beibl, mae Iesu yn dysgu'r disgyblion pa mor bwysig yw e i siarad gyda Duw hefyd. Okay? Nawr, ydy chi'n gallu siarad gyda Duw? So ni'n cyd anfon text i ni, a so ni'n cyd sgwennu cerdyn post. Sut ydych chi'n credu y bobl sy'n caru Duw yn gallu siarad gyda Duw? Ie, gweddio. Felly, heddi, dwi ddim yn dweud unrhyw beth chi heb glywed o blaen, ond fi'n credu bod e'n bwysig bod chi yn cofio pethau bwysig yma. Okay? Felly, mae Duw wrth ei fodd yn clywed fi, yn clywed chi, pob un o'n ni fan hyn, yn siarad gyda fe, gweddio gyda fe. Okay? Nawr, ydych chi'n credu bod pobl yn meddwl bod e'n bwysig i ddweud pethau fel caru ti? Yeah? Wrth mam a dad a pobl ni'n caru ydy. Ydych chi'n credu bod e'n bwysig i ddweud diolch iddyn nhw? Chos ydyn nhw'n rhoi pethau neis i ni? Ydyn? Ydy pa fath beth mae mam a dad neu gawn ni chwaer yn rhoi ni sy'n ni dweud diolch amdano nhw? Nintendo Switch? Wow! Mae'n mynd glir iawn dy ti. Ie, ni gael lot o bethau neis fel yna, a mae'n bwysig i ddweud diolch amdano nhw. Nawr, un peth bach arall, felly, sydd ddim cweit mor rwydd i ni ddweud yw sori, wrth y bobl ni'n caru weithiau ni'n brifo nhw, dydy? Yeah? A weithio man ni'n dweud sori, felly caru ti, diolch a sori. A dwi'n gwybod bod y bobl chi sy'n caru chi wrth ei bodd yn clywed chi dweud hynny. A chi'n gwybod beth aros yn wir? Mae Duw hefyd wrth ei bodd yn clywed pobl sy'n caru fe yn dweud caru ti, diolch a sori. Nawr, yn y Beibl, mae Iesu Grist yn dangos i'n ddisgyblion a bobl sy'n ei ddilyn e sut mae gweddio. Okay? A mae'n dweud, mae Iesu Grist yn dweud, mae plentyn yn gweddio'r ei dad yw Cristion yn gweddio'r Dduw. Hawdd, so ni'n gallu bod yn blant i Dduw ac yn gweddio ar ein tad ni yn y nefoedd. Felly, dyna hwnna i fod yn help mawr i ni, beth bynnag sydd gyda ni ar ein calon ni, beth bynnag sydd yn poeni ni ac yn broblem i ni ni'n gallu dod â fe mewn gweddi ger bron ein tad ni, Duw, yn y nefoedd, jyst pan ni'n gallu dod â pethau i mam a dad a gofyn help wrth ein modd ni hefyd yn gallu gofyn am help wrth Duw. Nawr, mae Iesu hefyd yn dangos i'w disgyblion a i ni hefyd, sy'n gallu helpu ni hefyd, sut mae gweddio a beth yw gweddio. Weithiau, mae yn anodd i wybod, hyd yn oed yr oedolion, beth mae gweddio a sut mae gweddio. Felly mae Iesu'n dweud bod yna batrwm bach allan i gofio. Yn gyntaf, mae'n dweud wrth y disgyblion ac i ni hefyd, cyfach Duw. Felly ni'n dweud ar reit a dechrau weddi reit i ni gweddio ar Dduw ein tad ni yn y nef. Ac addoli Duw. Nawr, beth mae addoli Duw? Sut ydyn ni'n gallu addoli Duw? Dwi'n dweud wrtho fe pa mor ffynnu yw e a gymaint i ni garu fe. Felly cyfathu a addoli Duw, dweud diolch wrth Dduw am yr holl bethau da mae'n rhoi ni. Okay, mae Nintendo Switch yn amazing, ond yw e? Mae Duw yn rhoi lot mwy o bethau gwych i ni na Nintendo Switch. Pa fath o bethau mae Duw yn rhoi i ni? Bob dydd. Iawn. Sgwyddi'n meidlo i ddod i'n ddyddiol heddi.
dweud, na weithio'n anodd, ni'n gwybod, yn dweud stori wrth Dduw am ei ffrifo fe gwneud pethau drwg, ond hefyd, bodlon derbyn sori gan bobl eraill i ni. A ddim dal teimladu drwg yn ein calon ni tuag at y person yna, os maen nhw wedi dweud sori, dyna ni. Bod yn ffrindiau gyda rhywun oedd yn rhagor. So'r holl bethau hyn mae Iesu yn dweud allwn ni gofio sut mae gofio wrth dilyn y patrwm asynol yma. Nawr, ydych chi'n credu, oes yna unrhyw beth sy'n rhy fawr i ni fedru dod at Duw mewn gweddi? Oes yna rhywbeth bydde Duw ddim yn gallu ateb achos bod yn rhy fawr, problem rhy fawr? Nac oes. Sy'n byd a rhy fawr i Dduw. Ac i chi'n credu, oes yna rhywbeth rhy fach bydde Duw ddim eisiau clywed hwnna amdano ni? Ydych chi'n credu bod yna rhywbeth rhy bach yna? Mae Duw wrth ei fod yn gwrando hyd yn oed ar y pethau bach ni. Mae'n hoffi clywed ein gweddio amdanyn nhw iddo fe. A chi'n credu bod angen defnyddio brawddegau hir, geiriau mawr, a bod o leia yn ysgol uwchradd cyn gallu gweddio ar Dduw. Oes, mae Duw wrth ei fod yn gwrando ar weddïau gan bobl sy'n ei ganu fe. Sa'm ots am eich oedran chi, sa'm ots pa blwyddyn ysgol i chi, sa'm ots os chi'n deall geiriau mawr, mae Duw yn deall ac yn gwrando bob un o'n gweddiau ni. Felly, os nag i chi wedi gweddio o fewn barod, dwi'n annog chi nawr, ewch at mam a dad heddi a gofynnwch iddyn nhw helpu chi. Iawn? Sut i ni'n gallu dod at Dduw yn ein taf ni'n y nefoedd a gweddio yn y lle cyntaf? Os ni'n gallu, ni'n newid weld bod Iesu Grist wedi dweud bod ni'n gallu gwneud. Wel, mae o'n ganlyniad i un peth sydd wedi digwydd. Iawn? Nath e gymryd un person hollol sanctaidd, hollol bir, i farw ar y groes, sef Iesu Grist. A nath e gymryd y holl bethau drwg mae'r byd wedi gwneud ac yn mynd i wneud, holl bethau drwg ni wedi gwneud a mynd i wneud, unwaith, ac yn gwneud yr holl gosb yna arno fe hunan. Ac achos hynny, achos i Iesu Grist i farw ar y groes, i ni gallu dod yn rhydd, unrhyw bryd, gyda unrhyw broblem sydd gyda ni, at Dduw a gofyn am help. Felly mae'n amazing. Ti? So ni'n goffo wneud yn byd yn hunain, ond dod at Dduw, mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Felly, mae Duw wedi rhoi lot fawr o bobl da i chi gyd, i ni gyd yn bywydau ni. Pobl sy'n yn caru ni, pobl sy'n yn helpu ni, pobl sy'n dysgu lot o bethau pwysig i ni. A chymod beth, mae un yn fwy pwysig na hyn. Sy'n caru ni'n well, sy'n caru ni'n fwy hyd yn oed na'r bobl o'r amgylch ni, a sy'n fwy adl i'n helpu ni. Duw ei hun. A felly, ni'n dweud yn barod, ni'n dweud eto, mae e wrth ei fod yn clywed i blant, bob un ohono ni yn troi at yna. Felly, peidiwch credu bod dim byd yn rhy fawr, yn rhy fach, neu bod chi yn rhy ifanc i ddod a gweddio ar Dduw, mae e wrth ei fod yn gwrando arno ni. Diolch yn fawr iawn. Mwynhewch y gwyliau, a na i glywed y holl bethau chi wedi gwneud wrth nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Sut wythnos i chi wedi cael? Fi ddim yn siŵr sut wythnos chi wedi cael. Ond mae Duw yn gwybod. A mae gan Dduw gonsern. A mae'r emyn nesaf ni'n canu, emyn 38 o'r atodiad, mae'n gofyn cwestiwn, o enaid, a wyt ti'n flinderog, y llwybr yn dywyll o'th flaen? Mae goleuni yn wyneb y ceidwad, yn gwyneb Iesu Grist, a bywyd mor llawn ac mor lan. Bore yma, tro dy olwg ar Iesu, ac edrych i'w wyneb yn llawn, a holl bethau y byd, fe ddiflannant i gyd yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn. Dyw'r pethau yn y byd ddim yn mynd i ddiflannu, falle fod yna broblemau, beichiau, dyn nhw'n mynd i fynd, ond wrth i ni edrych fwy a fwy ar Iesu Grist, fe gewn nhw rhoi yn ei persbectif cywir.
Mae'r bennill nesaf, trwy angau i fywyd tragwyddol, dilynwn ein harglwydd mor fawr. Trwy Grist, rydym yn fwy na choncwerwyr. All pechod mo'n cyffwrdd yn awr. Mae'r bennill ola. Cred ynddo. Ei air sydd yn sicr. Daw popeth yn fuan i'w lle. A dwed wrth y byd sydd yn marw am y ffordd a agorwyd i'r ne. Ie, mi'n gweddio bydd Duw yn siarad â chi trwy'r emyn. Byddwch chi'n cael eich tynnu i edrych fwy ar Grist. A hefyd y byddwn eisiau dweud wrth eraill am y wyneb hyfryd yma. Gydwch chi godi i ganu gyda'n gilydd. Gadewch i ni weddio. O, Dduw, i ni am ddiolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch arglwydd beth bynnag yw ein sefyllfa ni ar hyn o bryd, ei fod yr un bob amser, ac ynddo fe ein bod ni'n fwy na choncwerwyr. Derbyn ein mawl a'n diolch am bod ni'n gofyn y cyfan yn ei enw e. Amen. Wel, ni am ddarllen bore yma o lyfr Niwmeri.
Penod y 6 a yr adnodau ola yn y benod. Adnodau byr, adnodau hynod o gyfarwydd. Maen nhw'n agos iawn i'n calon ni. Dyma rhan nath Gwyn bregethu yn yr oedfa comisiynu Catrin a fi cyn mynd i Bryn y Groes, yr adnodau yma. A mi ddylai fod nhw'n hynod o gyfarwydd i chi, achos chi'n gweld nhw bob dydd Sul ar y sgrin fan hyn ar ddiwedd yr oedfa. Y sefyllfa yw bod Moses wedi dod a'r Israeliaid allan o'r geithglyd. Maen nhw wedi mynd trwy'r Môr Coch, maen nhw wedi cyrraedd mynydd Sinai, ac erbyn nawr maen nhw wedi bod wrth mynydd Sinai am tua blwyddyn. A yn yr wythnosau a'r dyddiau diwetha, mae Duw wedi rhoi gorchmynion i Moses, dyma sydd i fi i chi am i chi drefnu eich hunan fel llwythau, ac wrth i chi fynd, dyma sydd i fi eisiau chi fod, dyma ffordd i fi eisiau chi ymddwyn, fi eisiau chi fod yn bobl pur a glân. Mae yna'n sôn am y Nazareaid, unrhyw ŵr neu gwraig oedd eisiau ymroi yn llwyr i'r arglwydd am gyfnod, a rheolau am hynny. Ac yn anghanol hyn, mae dyn ni'r ychydig adnodau yma. Maen nhw'n fyr yn Gymraeg, maen nhw hyd yn oed yn fyrach yn Hebraeg. Maen nhw'n fyr ac yn hawdd i'w cofio. Felly dyma yr adnodau i ni mynd i ddarllen nawr. Gadewch ni wrando ar air Duw gyda'i gilydd. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, dywed wrth Aaron a'i feibion, yr ydych i fendithio pobl Israel a dweud wrthynt, bydded i'r arglwydd dy fendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Felly, gosodant fy enw ar bobl Israel, a bydda fynain ei bendithio. Wel, yn gweddio bydd Duw yn bendithio ei air i ni bore yma. Gadewch ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, i ni'n dod ato ti yn ymwybodol rhywfaint mor freintiedig i ni. I ni wedi cael ein atgoffa o'r braint o allu weddio arno ti. A ni diolch nawr bod ni'n dod arglwydd, nid efo rhyw geiriau mawr anodd i'w deall, ond bod ni'n allu dod yn syml fel plant yn dod at ei tad ei hun, a dod a'n diolch, a dod gan ddweud hefyd sori am ein pechodau. Arglwydd ni'n diolch i ti, mae ti sydd Dduw. Ac yn ni'n gofyn bore yma nawr, os gweled i fod yn dda, bydde di'n cynorthwyo ni i sylweddoli o'r newydd. Pwy wyt ti? Byddwn ni'n sylweddoli o'r newydd gymaint i'w dygariad di. Byddwn ni'n sylweddoli o'r newydd mawredd a gwychder a gogoniant Iesu Grist. O arglwydd ni'n gyfarwydd iawn a geiriau y Beibl, ni'n gyfarwydd iawn a gwirioneddau sydd amdano ti ac am Iesu Grist a be mae di'n neud. Paid â gadael i'r pethau yna jyst aros yn y meddwl a mi mewn un clust ac allan i'r clust arall. Helpa ni i feddwl o ddifri ac i sylweddoli o'r newydd. Gymaint wyt ti wedi'n caru ni a mor fawr wyt ti ac mor ddyledus i ni. O, arglwydd, gna ni y bobl sydd yn cael yn anodd peidio ac dyglodfori di ac ymhyfrydu yno ti. O Dduw, ni'n diolch i ti dy fawredd a dy ogoniant ti, bod gen ti ddiddordeb yno ni. A dy fod ti yn ein caru ni. A dy fod ti o arglwydd am i ni ddod â bob peth ger dy fron di. Ac yn ni'n diolch am hynny. Ac yn ni yn cyflwyno arglwydd, sefyllfa, ein byd i ti. Diolch dy fod ti yn Dduw ac yn arglwydd ar y byd i gyd. Does dim byd yn digwydd. Ti hwnt i dy reolaeth di. Ac felly ni'n cyflwyno
sefyllfaoedd yn ein byd ni'n meddwl yn arbennig am Israel a Gaza ar hyn o bryd, ac yn wybodol bod yna rhyw gymleth dod yna, ac felly ni yn cyflwyno y sefyllfa i ti nawr, yn gofyn y bydde di yn trigarhau i'r rhan yna o'r byd, yn rhoi doethineb i arweinyddion gwledydd, ac yn ni'n dymuno bydd na heddwch yn dod i'r man yna'n fuan os gwelid i fod yn dda. Bydd gyda dy blant yn Israel ac yn Gaza, dy'r o ddoethineb iddyn nhw, bod sydd wedi ymateb mewn sefyllfa erchyll yna. Ni dal yn cofio am y bobl yn Ukraine. Ni'n meddwl ar y ti eto, yn gofyn ar y ti roi doethineb i'r arweinyddion a bwrw y rhai hynny sydd yn camdrin ei awdurdod. Bwra nhw i lawr arglwydd, bwra nhw o'r golwg, neu deren nhw at y ti dy hun. Ni'n cyflwyno Cristnogion yn Rwsia, Cristnogion yn Ukraine. Ni'n gweddio ar y ti i'w gwarchod a roi doethineb iddyn nhw, ac i ni'n llawenhau arglwydd bod gymaint o bobl yn dod i gredu yn Ukraine y dyddiau yma. Ni'n gweddio bydd ydy'n parhau i fendithio. Ni'n gweddio hefyd arglwydd am Gymru. Ni'n diolch i ti am ein gwlad fach ni, ac ni yn gofyn o Dduw mewn dyddiau digon tywyll y bydde di'n rhoi baich i ni dros y rhai sydd yn gwynebu marwolaeth. Y bydde di'n rhoi baich i ni dros bobl sydd yn byw mewn tywyllwch. Y bydde di'n rhoi baich i ni i rannu'r efengyl gydag eraill. Ni'n gweddio am yr wythnos yma nawr, gweddio am yr holl daflenni sydd wedi rhoi allan y gwahoddiadau i'r eglwys ac i'r gwyl goleuni. Ni yn gofyn i bydd bobl yn ymateb, yn gweddio byddwn ni yn gwahodd, ac yn gweddio arglwydd bydd yr wythnos yma, nid yr ryw wythnos lle ni chi teimlo'n dda bod ni wedi gwneud rhywbeth, ond y bydd yr wythnos yma yn cyrraedd unigolion sydd mewn angen, ac y bydd na rai yn dod i gredu o glywed am y newyddion da yn Iesu Grist. O arglwydd, trigarha wrtho ni a defnyddio ni os gwelid i fod yn dda. Ni'n gweddio arglwydd am ein gilydd hefyd, falle bod na rai ageneidiau blinedig. Falle bod rai yn teimlo arglwydd pethau'n gwasgu arnyn nhw. A ni'n gweddio arglwydd na benig am y rhai hynny nawr, hyd yn oed y bore yma. Byddwn nhw'n profi dyfreichiau tragwyddol di o dditanu nhw. Byddwn nhw'n profi wyneb yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Byddwn nhw'n profi dygysur di a tangnefedd, nid ohono ni, ond y tangnefedd yna sydd uwchlaw deall. Y tangnefedd yna o'r oedd gan Crist ei hun. O arglwydd bydd yn agos at y rhai hynny, os gwelid i fod yn dda. Bydd gyda eraill mewn anghenion gwahanol, rai yn sal, ni'n cyflwyno nhw i dofal, y rhai yn teimlo falle elfennau o unigrwydd, eraill o arglwydd a stresses gwaith bydd yn agos os gwelid i fod yn dda. Bydd gyda rhai sydd i ffwrdd ar ei gwyliau, gwarchod drostyn nhw, diogela nhw a bendithio nhw. Bydd gyda ni nawr wrth ni edrych ar y rhan cyfarwydd yma o'r gair, arglwydd, ni'n gofyn i ti siarad â ni os gwelid i fod yn dda. Clyw ni nawr, derbyn ein mawl a'n diolch. Trigarha wrthyn am bod ni'n gofyn pob peth yn enw digonol Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu nesaf o'n gilydd i ddew i'n dal ni, yr un sy'n dal ni. Lli di roi lan, does gen i ddim y copi. Pan fydd ffydd yn bwgwthoi arglwydd dal fi'n dyn. Pan fod temtiwr bron am troi arglwydd dal fi'n dyn. Gwan yw fy ngafael i yn dy law, ar fy nhaith drwy'r byd. Ofnau lawer i mi ddaw, arglwydd, dal fi'n dyn. Ac yna mae'r gitgan, Dew am dalia yn dyn. Dew am dalia yn dyn, cariad ceidwad trosof sydd. Dew am dalia yn dyn. Dyna'n hyder a'n sicrwydd ni. Cyn ni godi i ganu gyda'n gilydd.
cefntiwr. Dal fi'n dyn, wan i'w afael yn dylaw, ar fy nhaith drwy'r byd, ofnau lawer i mi thaw, ar blwydd dal fi'n dyn. Dyw am dalian dyn, dyw am dalian dyn, heriad treiglo dros o'r sir, dyw am dalian dyn. Yng nghyfrydu yn dy blant, dal fi'n dyn o dduw. Gas am galwodd i yn sant, dal fi'n dyn o dduw. Byddai gofal yn fy llaw, a fo mai y gair, ac nid ofnaf ddim a raw, dal fi'n dyn o dduw. Dyw am dalian dyn, dyw am dalian dyn, heriad treiglo dros o'r sir, dyw am dalian dyn. Crist fi farw dros o fi, dal fi'n dyn o dad. I ddileu ein pechod fi, dal fi'n dyn o dad. Fe gafledd yn ninas yw, dal fi'n dyn o dad. Cafweld wyneb Crist a byw, dal y deddau'n Dyw am dalian dyn, dyw am dalian dyn, heriad treiglo dros o'r sir, dyw am dalian dyn. Dyw am dalian dyn, dyw am dalian dyn, heriad treiglo dros o'r sir, dyw am dalian dyn. Diolch am hynny, ynddo fe, bod e yn mynd i yn dal ni yn dyn. Wel, ni am droi i'r rhan ddarllenon ni bore yma, yr ychydig adnodau yn Niwmeri, penod 6, adnod 22 i 27. Ydych chi yn berson sydd yn aros, neu chi'n berson sy'n licio mynd? Nawr, am beth i fi'n sôn. Wel, dychmygwch bod chi mynd i'r sinema a chi'n mynd i gwylio ffilm. A mae'r ffilm yn dod i ben. A chi'n gwybod mae'n dod i ben, felly, gan bod chi'n gwybod bod yn dod i ben, chi'n dechrau casglu eich pethau i gyd yn barod. A chi'n gwisgo'ch cot, bod y ffilm heb orffen, ond chi'n gwybod bod yn dod i ben, a wedyn mae'n dweud the end, a dyn chi'n barod a offa chi. Chi'n mynd. Neu ydych chi'n person sy'n aros. A chi ddim yn symud tan bod chi'n gweld y diwedd, the end. A hyd yn oed chi'n aros o nawr dwi'n bach ac yn edrych ar y credits. Chi'n mwynhau y peth. Neu diwrnod yn yr ysgol. Fi'n cofio hyn. Yn arbennig diwedd tymor, neu gwers ola dydd, a chi'n gwybod, gwers ola. A just cwpl o funudau i fynd, ac felly pan mae'r athro'n troi ei gefn, chi'n dechrau casglu eich pensiliau gyd a roi nhw'n y bag a gobeithio bod yr athro ddim yn sylwi. A wedyn falle tri cael y cot arno'n slei, a gobeithio bod e ddim wedi sylwi nawr bod fi'n gwisgo cot. A mae'r gloch yn canu, wwsh, chi'n mynd.
A chi ddim wedi gwrando dim ar y 5 munud ola o'r wers, achos chi wedi bod mor brysur yn paratoi ac yn trial cael pethau'n barod achos chi eisiau mynd. Sut i chi ar y sil? Fi ddim wedi gweld neb yn trio gwisgo'i cot yn slei ac yn amen ar ddim chi'n mynd. I ni'n dieddol o aros, ond os na posibl weithiau bod y meddwl, mae chi'n gwybod bod y roedfa'n dod i ben, a mae'r meddwl yn dechrau crwydro, reit, mae'r cig mewn neu, fi eisiau gwneud, a ni'n colli diwedd y roedfa. Beth sydd fel arfer yn digwydd ar ddiwedd oedfa? Wel, fel arfer, ni'n canu emyn, ac yna mae pwy bynnag sy'n pregethu, y gweinidog, fel arfer mae e'n gweddio. Neu, weithiau, mae e'n rhoi y fendith. Neu, yn aml iawn, mae e'n gweddio ac mae'n rhoi y fendith. Nawr, allwch chi'n meddwl, beth yw'r gwahaniaeth rhwng gweddi a rhoi bendith? Wel, ni wedi cael esboniad beth yw gweddio. Gweddio, byddech chi gyd o plant nawr yn gwybod, gweddio yw ni yn siarad gyda Duw. Ond bendith yw Duw yn siarad â ni. Geiriau Duw yw bobl. Mae'n wahaniaeth mawr fyna. Os liciwch chi, geiriau authentic, fi'n gwybod bod y gair i gyd yn air Duw, ond mae hwn yn eiriau penodol oddi wrth Dduw. Yn Saesneg, maen nhw'n galw yn, wel, dim Saesneg, yn Lladin yw'r gair, benediction. Ond dyna beth mae'n cael ei alw yn Saesneg. Mae'r gweinidog yn rhoi y benediction, y fendith. Ystyr benediction yw geiriau da. Ac felly, bendith yw geiriau penodol Duw i'w bobl. Falle, mae sawl enghraifft yn y Beibl o y fendith. Falle'r un mwyaf cyfarwydd i ni yw diwedd Corinthiaid, ail Corinthiaid, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll. Nid dyn sydd wedi creu y geiriau yna, dyma geiriau Duw i'w bobl. A bore yma, ni newydd ddarllen ac ni'n mynd i edrych ar y fendith cynhara sydd gyda ni yn y Beibl. Sef yr adnodau ddarllenon ni. Nawr, fel sonies i, mae Moses wedi dod yr Israeliad o gaethiwed a nawr maen nhw wrth fynydd Sinai ac wedi bod yna ac maen nhw ar eu ffordd i'r wlad yr addewid. A mae Duw wedi rhoi canllawiau, ei drefniadau a'i chyfrifoldebau nhw ynglyn â ffurdeb, ynglyn â'r daith, ac yna ni'n cael y fendith yma. Yn canol hyn i gyd, mae Duw yn dweud wrth Moses, edrychwch yn adnod 23, dywed, Duw yn siarad nawr yn benodol â Moses, dywed wrth Aaron a'i feibion, hynny yw'r ffeiriaid, yr ydych i fendithio pobl Israel a dweud wrthynt, dyma beth fi eisiau chi ddweud, mae Duw yn dweud, dyma beth fi eisiau chi ddweud, bydded i'r arglwydd dy fendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Felly, o'r pwynt yna ymlaen, bob tro oedd yr Israeliad yn cyfarfod gyda'i gilydd, oedd yr offeiriad yn gorffen y cyfarfod, codi ei freichiau a dweud, bydded i'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw, ac yn y blaen. Felly, wedi yr aberth dyddiol, bydde yr offeiriad yn cyhoeddi y fendith yma. Wedi derbyn maddeiant ar ôl yr aberth,
Dyma beth byddai'r bobl yn ei glywed. Mae Duw am i'r bobl glywed y geiriau yma. Bydde wedi bod yn iawn iddi'r bobl clywed, chi wedi derbyn maddeuant nawr i fydd hewch, sydd yn hollol briodol. Neu, bydde wedi bod yn briodol i'r bobl i glywed, cofiwch nawr pwy ydych chi. Ond oedd ddim wedi bod y bobl gwych yn y flwyddyn diwetha. Oedd digon gallai Dduw ddweud, ond mae Duw yn dewis, dyma fi eisiau chi offeiriaid i ddweud wrth y bobl. Dyma beth i fi am i'r bobl i glywed. Mae Duw weithiau cael ei ddarlunio fel rhywun, eitha blin, Duw blin. Un sy'n sbwylio hwyl. Mae Iesu Grist yn garedig, ond mae yna rhyw gwgi efo Duw. Dim o gwbl. Mae Duw wrth ei fodd yn bendithio. Duw cariad. Ac hyd oed i'r bobl anffyddlon yma, mae'n dewis dyma beth fi eisiau chi ddweud wrthyn nhw. Dyma beth i fi am i'r bobl i glywed. Wrth edrych ar y fendith, mae yna rhai pethau amlwg yn dod allan. I ddechrau, does dim amheuaeth pwy sy'n rhoi y fendith yma. Bydded i'r arglwydd dy fendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd ddewyrchu i wyneb. Bydded i'r arglwydd edrych arnat. Tair gwaith o fewn yr ychydig eiriau, yr arglwydd, yr arglwydd, yr arglwydd. Hynny yw Iawhe, Duw cyfamodol, un chi'n gallu trystio. Ac wrth i ni glywed yr enw yma, yr arglwydd tair gwaith, mae'n siŵr bod ni'n sylweddoli Duw, arglwydd tad, arglwydd mab, arglwydd yr ysbryd glân. Duw yr ysbryd glân, y drindod fendigaid. Mae'r tri yn un. Mae eisiau chi glywed bendith. Fe hefyd sydd yn gweithredu. Duw sydd yn dod fan hyn, Duw sydd yn bendithio, Duw sydd yn cadw, Duw sydd yn llewyrchu, Duw sydd yn edrych, a Duw sy'n rhoi yr heddwch. Ac felly, mae yna gadernid yma, mae yna sicrwydd yma, achos Duw sydd yn rhoi. Ond i bwy? Pwy sy'n derbyn y fendith yma? Wel, oedd y fendith yn dilyn aberth. Oedd yna aberth yn cael ei weinyddu, a y bobl oedd wedi derbyn maddeuant trwy yr aberth, trwy y gwaed, iddyn nhw oedd yr newyddion, y geiriau hyfryd yma. Nid oherwydd beth o'n nhw wedi wneud, ond oherwydd gras, cariad a'r pariaeth Duw. A felly mae'r fendith yma, trwy ras, trwy dywalliad gwaed i unrhyw un sydd wedi derbyn maddeuant. I unrhyw un sydd wedi dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, wedi cael maddeuant. Y gwaed wedi i'w llifo, ac felly'n pechodau ni wedi maddau. Ac felly mae'r geiriau yma i bob un sy'n credu. A mae'r geiriau yma felly i ni, fel eglwys bore yma. Mae'r geiriau yma i ni fel un corff. Ond hefyd, mae i chi, fel unigolion. Mae hynny'n cael ei wasgu. Bydded i'r arglwydd fendithio. Bydded i'r arglwydd fod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Mae'n fendith i gynulleidfa, i gorff Crist, i'r eglwys gyfan, i'w dderbyn fel cynulleidfa a'i fwynhau, ond hefyd i'w dderbyn a'i fwynhau yn bersonol.
Felly, gadwch ni edrych yn fyr iawn ar y bendithion yma. Be maen nhw'n golygu? Bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Nawr, i ni'n gallu defnyddio geiriau yn eitha rhwydd ac yn eitha ysgafn. Ni ddim siŵr bod chi'n gallu uniaethu gyda fi fan hyn. Ni'n gweld rhywun a maen nhw'n symud tŷ. A dyn chi'n dweud, chi'n symud, os chi eisiau help, rho ring. A dyn chi'n mynd gatre a maen nhw'n rhoi ring i chi. A chi'n meddwl, o'n i ddim really eisiau nhw rhoi ring i fi. O'n i jyst yn dweud hwnna. Neu chi'n gweld rhywun bore dydd Sul. Chi'n oce? A dyn maen nhw'n dweud, na, dim felly. A chi'n meddwl, o'n i ddim really eisiau clywed hwnna. O'n i jyst eisiau... Ni allu defnyddio geiriau yn ysgafn. Nid geiriau ysgafn sydd fan hyn. Mae Duw am i chi glywed hyn. Bydded i'r arglwydd dyfendithio. Mae yna bwysau i'r gair yma. Mae am i chi brofi bendith. A mae'r gair yn llawn. Mae e'n golygu eich lles chi yn gyfan gwbl. Eich lles chi yn ei helaethrwydd. Mae'n gynhwysfawr. Lles ysbrydol, ond hefyd lles ym mhob agwedd o'ch bywyd. Mae gan Dduw gonsern dros eich lles ysbrydol, ond dros chi fel person cyfan. A dyma beth sydd gyda ni fan hyn. Bendith, nid rhyw air ysgafn. Y lles person cyfan. Mae yna rhyw orlif yn y gair. Chi'n teimlo bod y gair yn byrlymu. Yn y Hebraeg, mae'r gair yn gysylltiedig iawn, yn agos iawn i'r gair gostwng, penglunio. A mae fel tas y Duw fan hyn yn dod lawr at ei bobl. Fi eisiau bendithio, fi'n dod yn nes ato chi. Fi am i chi brofi y llawnder yma. Gai annog chi, gafaelwch yn hwnna, bore yma. Gafaelwch ar yr hyn mae Duw am i chi glywed. Mae Duw am i chi glywed bore yma, byddid i'r arglwydd dyfendithio. A mae'n fendith o ddydd i ddydd. Heddiw, yn ystod yr wythnos yma, atgoffwch eich hunan y bendithion i chi wedi derbyn, ac i chi yn ei derbyn. Bo chi'n gymharol iach, bo chi gyda, oedd Amanda'n dweud wrth y plant, gymaint o bethau llwn ni ddiolch amdano, bo gyda ni le. I ni ddim yn byw mewn gwlad, mewn rhyfel ar hyn o bryd. Bod ni'n rhestru y bendithion, ac yna bod ni'n rhestru y bendithion ysbrydol, pechodau wedi ei maddau. Tragwyddoldeb o'n blaen ni. Duw yn dad, Duw yn caru fi, Duw yn rheoli. Hynny yw, rhestrwch y bendithion yma yn ystod yr wythnos. I ni sylweddoli bod Duw yn ein caru ni ac yn ein bendithio. Gallai rhywun holi, beth yw sylwedd y fendith yna? Pa mor o ddifri mae Duw fan hyn? Wel, ni jyst yn gorfod edrych yn y Testament Newydd ac edrych, wel, mae Duw wedi caru y byd yma, mae wedi caru fi yn y fath fodd i'r eithaf bod wedi anfon Iesu Grist i farw mwyn prynu fi. Dyna mor eithafol, dyna sylwedd y bendith yma. Fi'n eich caru chi yn y fath fodd. Ac wrth i ni feddwl am Iesu Grist, yr un yma nath ben glinio fe petai, yr un fath lawr a darostwng ei hunan a trwyddo fe, trwy ei fywyd trwy ei farwolaeth ni'n profi y bendithion yma. Pan ni'n ystyried yr arglwydd Iesu Grist, be mae wedi wneud.
Dyma sylwedd y fendith mae Duw am mynd i phrofi. Bydde dy'r arglwydd, dy fendithio, ond hefyd ath gadw. Mae am i chi wybod hynny bore yma. Nid yn unig fi eisiau chi brofi bendith, fi eisiau eich bendithio, ond fi eisiau chi wybod fe a'n ceidw. Byddai'n eich cadw chi. Ni'n byw mewn byd sarthiedig, mae yna broblemau yn dod i'n bywydau ni, a ni'n dweud hynny gyda difrifoldeb. Mae yna bethau anodd yn gallu digwydd, ac ni'n teimlo, a ni chi dechrau ame. Fe ath geidw. Chi'n oce? Mae am i chi wybod hynny, mi fydda i yn eich cadw chi. A mae hynny trwy'r ystrythyr yn dweud Salm 121, fe a'ch ceidw. Crist yn gweddio dros y disgyblion, cadw nhw. Mae Duw am i chi glywed hyn bore yma. Byddai'n eich cadw. Diolch yn dyfe, fel ni newydd ganu, dwi'n hyder ni, nid yn ein gafel ni ynddo fe, ond ei afael yno ni. A mae am i chi glywed bore yma, bydd yn eich cadw. Gai ofyn os rhywun yma bore yma yn teimlo rhyw elfen o ansicrwydd, gyfeilwch yn hyn. Pan ych chi'n mynd i'r gwely hyn pan fyddwch chi'n deffro bore fori, dwedwch wrth eich hunan, fe am ceidw. Felly bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Nael, bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat. Mor braf yw teimlo gwres yr hael. Pan ych chi'n mynd allan a chi'n profi gwres yr hael arnoch chi, mor braf. Y gwres yn yr hael a sy'n cynnal bywyd yn rhoi gwres, llawenydd a gobaith. A fan hyn, mae wyneb yr arglwydd yn llewyrchu, yn disgleirio arno ni. Mae fel petasau pelydre ei gariad pelydre ei ras pelydre ei nerth, ei sancteiddrwydd, ei ofal Mae fel tasen nhw'n tywynu'n gynnes ar ein gwyneb ac ar ein corff. Ond nid yn unig y llewyrchu y pelydrau hyfryd yna, ond llewyrch ei wyneb. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat. Mae rhywbeth personol yma. Chi'n cofio nôl i'r cyfnod Covid, ac o'n i'n edrych ar ein gilydd ar y sgrin, ar sgwariau bach yna, chi ddim yn siŵr, efo dweud helo a pwy. A sawl un ohono ni adeg hynny yn dweud, fi'n edrych ymlaen i fod gyda'n gilydd wyneb yn wyneb. Wel, dyma ni Duw yn dangos fel petai ei wyneb i ni, ac yn dod â llewyrch, disgleirdeb a gwres ei wyneb i ni. Nawr, gallai rhywun holi fan hyn, sut gallwn ni wynebu y sancteiddrwydd yma? Rydewch, bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Gallwn ni ddim wynebu gwres gwyneb Duw ei sancteiddrwydd heb law ei drigaredd. Ar drigaredd Duw i ni'n byw, ac yn ni'n dod ac yn gwynebu y gwres yma ar sail ei drigaredd ar sail yr arglwydd Iesu Grist, yr hyn a wnaeth Os bydden ni'n mynd yn nes ac yn nes at yr hael, ni'n gwybod byddwn ni'n llosgi. Ac os yw'n ni'n nes eto, byddwn ni'n llosgi, nes byddwn ni'n lludw, yn ddim. A chi'n gwybod, fi'n ddim yn dweud hwn yn ysgaf, mae'r un peth os bydden ni'n nesau at Duw. Bydden ni'n cael ein difa heb ei drigaredd
o gyda'i drigaredd yn yr arglwydd Iesu Grist, a'r sail Iesu Grist, i ni gallu mwynhau, i ni gallu torheilo yn llewyrch ei wyneb, yn y gwres, yn y pelydrau hyfryd yma, i ni yna i ei fwynhau. I gyd ar sail ei drigaredd. Gai ofyn eto, os rhywun yma bore yma, chi'n gwybod bod chi ddim yn Gristion. Chi'n gwybod mae Duw yn dan ysol. Tan ysol. Mae'n beryglus ddesau at Duw. Ond mae e wedi trefnu ffordd. A mae e bore yma, os i chi ddim yn Gristion, yn dweud, unwaith eto, deiwch ata fi. Fi wedi trefnu ffordd i chi nesau ato fi, i gael heddwch gyda fi, i ddod i'm mhresenoldeb i trwy Iesu Grist. A mae'r fendith yma i chi. Mae'r gwahoddiad yna i chi brofi y bendith yma. Gai annog chi os chi ddim yn credu, dewch. Pam i chi'n oedi? Dewch i brofi y bendithion yma. Gai ofyn i ni, sydd yn credu, ar i ni fwynhau ei bresenoldeb e, gwres ei drigaredd e, gwres ei ras e, atgoffa'n hunan yn gyson o hyn, a bydde'r goleuni yna, a'r llewyrch yna, yn cael ei adlewyrchu yn ein bywydau ni. A bydde eraill yn gweld hynny. Ac yn gofyn, sut ych chi mor fodlon, sut ych chi mor llawen? Ac byddwn ni'n barod i roi rheswm am y gobaith. Rhywun yma, bore yma hefyd, yn bell. Chi'n ymwybodol fel Cristion, fi wedi gwyro, fi wedi pellhau. Llai annog chi dewch yn ôl. Mae Duw yn Dduw trigarog. Wel, bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Ac yna yn ola, bydde di'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Y ddarlun sydd gyda ni fan hyn yw bod Duw yn codi ei wyneb a mae e'n gwenu. Mae e'n gwenu arno chi. Yn y Genesis penod 4, mae Duw yn siarad gyda Cain ac yn dweud, Cain, pam wyt ti wedi digio? A pam wyt ti yn wyneb trist? Pam wyt ti'n flin ac yn wyneb trist? Wel, fan hyn, yr hollol gwrthwyneb sydd gyda ni. Mae Duw yn edrych a mae'n cyfleu fan hyn bod e'n gwenu arno ni. Fi eto yn cofio adeg Covid a pawb a y masg yna. A chi methu gweld gwyneb. Chi'n gweld y llyged, ond chi methu gweld y wyneb, a chi ddim yn gwybod os yw'r person yn gwgu neu yn gwenu arno chi. Chi gorfod dyfalu. A fi'n cofio teimlo adeg hynny, fi'n colli gweld gwen pobl. Achos mae gwen pobl, mae lot yna chi'n gwenu yn o fi nawr, a mae'r gwen yna, mae'n hyfryd. Mae'r gwen yna yn atgoffa chi, mae'r person yna yn caru fi. Mae'r person yna gyda fi. Mae'n atgyfnerthu fod na berthynas. Mor werthfawr. Pan ych chi'n edrych ar rhywun a mae'r person yn edrych yn ôl ac yn gwenu, mor werthfawr yw hynny. Mae yna ofal, mae yna berthynas, mae yna gariad, mae yna gonsarn. A dyma ni fan hyn, bydde di'r arglwydd edrych. Mae Duw eisiau chi wybod bore yma bod e'n gwenu. Bod e'n gwenu arno chi. Gyda'r sail, be chi wedi wneud bore yma, neu sail, sut chi wedi byw wythnos yma, neu be chi ddim wedi wneud, neu gwneud,
ond ar sail ei gariadau, ar sail cyfiawnder Crist, ar sail ei aberth ac ar sail hynny, mae Duw am i chi wybod bore yma, fi'n gwenu. Fi'n gwenu arnoch chi. Nawr, mae'r gwen yna, mae'n cael sawl effaith ar person. Gai jyst nodi un effaith. Dychmygwch fod ni mewn parc a chi'n mynd at llythren a chi'n dringo lan yn uchel lan y llythren yma. Fi o'n i'n ddiweddar yn parc Bryn Garw a yna lythren mawr yna, llythren gwych. Os chi heb weld Dewi George yn dod lawr y llythren, mae yna fideo i gael. A mae werth i weld. Ond oedd y llythren yna'n uchel. Oedd rhaid chi ddringo uchder i gyrraedd y llythren. A chi dychmygu plentyn bach yn mynd ac yng nghanol y grisiau sylweddoli, boes bach fi'n uchel fan hyn, ac yn rhewi mewn ofn. A wedyn mae'r plentyn mewn ofn, mae'n troi rownd a mae'n gweld mam, a mae mam neu dad yn gwenu. A chi'n gwybod mae'r wen yna yn aml yn mynd i fod yn ddigon i'r plentyn, mae mam yn gwenu. Fi'n iawn, fi'n oce, gallai fynd ymlaen. Mae'r wen yna yn rhoi cysur ac yn rhoi nerth ac yn rhoi cadarnhad i'r plentyn. Fi'n saff, gallai fynd ymlaen. I ni'n gallu gwynebu sefyllfaoedd a ni'n teimlo fel rhewi. Ni mewn ofn. Ydw i gallu mynd mlaen? A fi'n dweud hynny o ddifri. Fi ddim eisiau i ni feddwl pethau bach. Mae rhai pobl yn gwynebu pethau anodd. A chi'n teimlo fel rhewi. Edrychwch lan a mae Duw eich tad. Mae'n gwenu. A boed i'r wen yna roi sicrwydd i chi. Chi'n oce? Chi'n saff? Ddau gyda chi? Ti'n iawn? Ac falle fydd y gris nesaf yn anodd. Ond mae gyda chi. A mae yn gwenu. A mae am i chi ddal gafel ar y sicrwydd bod gyda chi. Bydde di'r arglwydd edrych gwenu arnat a rhoi i ti heddwch. Shalom. Nid eto mae yna ystyr cyfoethog i'r gair shalom. Mae'n golygu fwy na diwedd ar fygythiad ac ar ryfel, ond mae'n cynnwys lles. Mae'n cynnwys bodlonrwydd, deioni. Bydde di'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti shalom. Heddwch yn ei ystyr pennaf, yn ei ystyr mwyaf. Heddwch, nid o reidrwydd absenoldeb o berygl, ond heddwch yw presenoldeb Duw. Nathon ni ganu wrth weld Gwyneb, a ni'n gweud, falle bydd y pethau ddim yn diflannu. Mae'r peryglon falle dal yna. Ond byddwch chi yn presenoldeb Duw. Ac felly, fellwch chi brofi shalom, fellwch chi brofi heddwch. Lle, Cristion, ti ddiogel. A mae Duw, nid yn unig bod ni ddiogel, ond mae Duw am i chi wybod hynny. Mae bore yma, Duw mawr, Duw ni'n ymhyfrydu ynddo fe. Mae yn gwenu arnoch chi ac yn rhoi i chi heddwch. Medde Wenham, in Jesus, the full meaning of peace is revealed. He gave peace, made peace, and is our peace. Codwch eich llyged. Codwch eich llyged i fyny
a gweld gwen y tad, a boed i hynny fod yn gysur ac yn dangnefedd ac yn heddwch i chi. Byddai di'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Felly dyna'r geiriau o Duw am i'r bobl digon anheilwng. Dyma beth oedd am i'r bobl glywed yn gyson. Y tebygolrwydd yw, dyma beth byddai'r disgyblion wedi clywed pan oedd Crist yn esgyn i'r nefoedd. Ni ddim yn gwybod i sicrwydd hynny, ond y tebygolrwydd yw, ond ta waith am hynny, dyma mae Duw am i chi glywed. Mae am i chi glywed y fendith yma. Felly ar ddiwedd oedfa, peidiwch rithro yn eich meddwl. Aroswch, a hyd yn oed os nag yw'r bregaeth yn un da, gyfeilwch yn y fendith. Fi'n cofio edrych ar hwn a teimlo, fi ddim yn weinidog os hawl da fi i yngan y fendith yma ar bobl. A sylweddoli, dwi ddim byd i wneud gyda ni. Cyfrwng yw'r llais yma. Ond dyma beth mae Duw am i chi glywed. Ac felly beth bynnag yw y fendith ar ddiwedd oedfa, gyfeilwch a sylweddolwch, dyma eiriau Duw. Fi'n cofio un cyfnod o'n i'n meddwl, dylech chi orffen oedfa mewn ffyrdd gwahanol. Sy'n eisiau dweud, gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad yr un peth bob tro. Please, ac oedd nid geiriau dyn yw hwnna. Geiriau Duw yw hynny ar eich cyfer chi. Felly, peidiwch rithro, ond derbyn y fendith mae Duw am i chi i glywed. Wel, fe ganwn ni i orffen gyda'n gilydd emyn 587. 587 o'r llyfr yma. Mae rhywforoedd o drigaredd arglwydd yn o ti dy hun. Anherfynol a thrygwyddol yw dygariad at y dyn. Mewn cyfyngder, biost ffyddlon, yn o'r rhoes dynerth i maes. Yn y dyfnder mawr o'i fenau, nawr yn llefain am dy ras. Derfydd i mi garu ac ofni dim, o'r nefoedd fawr i'r byd. Pryd y caffwydd olwg cyntaf deced yw dy wyneb pryd. Gwedd dy wyneb sy'n dwy'n bywyd. Gwedd dy wyneb sy'n dwy'n hedd. Gwedd dy wyneb ydy'r cwbl yma a thi draw i'r bedd. 587.
dy gariad rhyfeddol di. Bydde di'r arglwydd dy fendithio ath gadw. Bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydde di'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.